Good morning. Mwese ndabashubije cyane. Ndizera mwebwe mumeze neza kimwe nanjye. Uyu munsi tugiye kureba amagambo dukunda gukoresha cyane mu rurimi rw'Amarenga. Harimo kuvuga umugabo cyangwa umusore. Ugomba kugaragaza niba uri kuvuga umusore cyangwa umugabo. Ugomba kubitandukanya. Umusore, umugabo, ikindi avuga mukuru wanjye, brother, mukuru, murumuna wanjye, brother. Ikindi mother in law, mabukwe. Mother in law, sign language, sama, short. Mother in law, sobukwe, father, father. Ikindi umukazana, umukazana, umukwe, umukwe, ikindi kureba see you, see you, see you. Ikindi twabonye ahandi bari kuvuga amarenga yo hanze mu gihugu. Ni byiza kuyamenya ariko tugomba kumenya akoreshwa cyane mu Rwanda. Help, ngufasha, wowe mfasha, ngufasha, mfasha, ugufasha, ugufasha. Please, please. Ikindi sorry, sorry, please. Komera, ihangane, ihangane, komera cyangwa sorry, please. Abandi bavuga ngo thank you, murakoze. Ushobora gukoresha aka kamwe, murakoze, impamvu ifite ibintu. Ushobora urugero afasha murakoze, murakoze. Ushobora gukoresha amaboko yawe, murakoze cyangwa murakoze. Want, gutya, want ntabwo ariyo. Gutya ni ukwakira, kwakira, kwakira. Want, dog, mwabonye bavuga dog, ntabwo ari byo bavuga dog, imbwa, imbwa. Eat, kurya n'imirire ni kimwe. Ibyo kurya no kurya ni kimwe. Bitandukanira hehe? Bitandukanira mu kiganiro. Urugero, ngwino turye, wumva no kurya byumve. Yewe ngiye kugura, kumva imirire, food. Ikindi amata. Ubonye amarenga hari amasha bavuga amata. Ntabwo mu Rwanda dukoresha amata.
amata. Ikindi dukunda gukoresha cyane kuvuga ngo more, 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 more. Ushobora kuvuga byinshi, more, more, more. Go to. Uyu munsi njyewe nawe muri church. Go to church. Ntushobora gukoresha aka kantu. Ushaka gukoresha akantu uravuga ngo njyewe nawe go church. Ikindi fine ikoreshwa cyane. Fine umeze gute? Fine warangije gukora. Yes, fine. Fine ikoreshwa cyane. Fine, fine. Ikindi jambo like, like wafashanya. Like wafashanya. Like urugero me, like me. Sign wabonye bavuga ngo sign, bavuga ngo sign nta handi babivuga. Twebwe mu Rwanda tuvuga sign, sign. Language indimi, language sign, sign language. Irindi jambo rya nyuma dukunda gukoresha cyane tuvuga finish. Ubone gusa finish, finish. Njyewe gukora finish. Muganga yaratwigishije finish. Mama yabimbwiye finish. Abana gukina finish, finish. Njyewe kurya nimugoroba finish, no, finish, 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 finish. Kunda gukoresha cyane. Murakoze kureba video yanjye. Namwe muzakomeze mwige.